Gaonei. Jesu thisan toh thaneina kanei pouve, Pakai nanga kanei. Na thisan toh, Jesu min in hal toh, chang hal toh. Just in the name of Jesus. Okay. Hallelujah. Jesu thisan. Jesu thisan. In the name of Jesus. Jesu mina kan mat u ta chu. I kihou tho diu ham? Nom am chu chu? Na tho jou am? Na tho jou am? Na tho jou na am? Veta, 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 chu chu. Hai na, hai na, veta, na chu na chu veta. Ha ta, ha ta, ha ta, ha ta. Hao, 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 chu chu, veta, chu chu, veta. Hao, mina ka ta chu veta. Chu chu. Ha, chu chu. Hallelujah. Chu chu, chu chu. Veta, veta, veta. Hallelujah. Chu na, chu na, hao kit tau te, lai na, hao kit tau te. Ina logo nam sei ta. Ina logo nam sei ta. Kisei o le, kisei o le. Dang ho chala, alo dang ha ha tong lo ni he ke ke ke. Chu chu, chu chu. Kilo ta. Ina logo. Sei ta le. Sei loi ta, sei loi ta. Na suboi na sot tam? Sot tam? Ha? Sot tam? Sei loi ta. Sot ta na. Ah, na tha go nam. Na yang bol ham? Ha? Ei, nang sei ta. Kichi ta tan do ma ta. Ina logo nam sei ta. Na tha. Na tha. Sei ta, sei ta, sei la. Na tha go nam. Ha? Na suboi mai mai. Ina lo ham? Hoi lai na su na jiam? Ha? Alung na su mo ji na. Ipi ding ang? Ang du na pho ang du. Ipi ding ang? Ilo na ti. Ipi ding ang? Ka vet nom he. Oh. Silha ni hem, kau ni hem, kisei ta, adih chat sei ta. Kisei ta. Jesu minin donbut ta. Na hina kiphong ta. Ha? Na jou na sei lou na. Ijat na lu nu ham? Ijat na lu nu ham? Ha? Khat bou na. Hoilai a um nang? Hoi a chiang. Sei ta. Hoi a chiang thilha ni ham? Chale ta. Hoi a na mu ham ma he? Hoi a na mu ham? School ha? School a na ka chi. Alungthim na suboi. School jong na da. Ina lo got dan ham mai. A thiam mi tem na school chu na he nam? Mai lekha thiam ham? Na suboi na. Cha cha thiam ta lo. Aban le ina lo got. Ipi din na ti ham? Na tha go na neng sem ina lo got nam sei cha cha ta ngo. Ina lo got ham sei ta. Ka deichat na he. Nang thilha na. Kau nai cho. Na le. Kau si nai cho na. Na hina kisei. Kau na. Ya tan ni ta lo. Na kibau ham? Class na kibau ham? Adih na sei le bou ka lha diu chu. Class na kibau ham? Koi tam jo? Koi na tam jo ham? Na jou nan sei le ka tha na chalai mi lhak thei koima. Koima na lhak jo. Ha? Nang na tam jo na. Mi na koima lhem hi to ka tha hi. Na he lam a. Nom am na he le. Na he lam. He lo na bol. I ka lo diu tam? Ka hen dan diu tam? Na kilha le ama na suboi kit di chu la. Na ngah thei lou di pia. Na le. Na suboi kit di chu na. Alhu chi bola na suboi ham aji sei te. Aji di chat sei ta. Ha? Alhu na suboi a le iti ding? Iti ding? Tha go na cho. Nan ngai ding. Ha? Man lou na sugot dan cha na. Nom am, Jesu mina na kiman chu nom am? I tha diu ta. I sumol pho diu ta. Na min hoi sei doh sa diu ta. Sumol pho te na. Ka sumol pho diu ta. School a ka dal doh sa diu. Nei nu va mi kan sol diu ham le. A madam nu ka phone ka dal doh sa diu. Ka phone diu ta. Ka phone doh diu tam? Ha, ka phone dong ta. Madam nu ka loi nu ka phone de ta. Kan khat de ta. Ha? Ka phone le na, nang hol do, na classroom a nang kai do cha de. Hita bang hoi mi la school nang kai da ta, mi suboi di be. Kau nam san. Diam na thil bol hi. Nang a thei lou di ta cha na. Nga hi ve ta chu. School hung kit ya nan bol kit di chu. Pam da. Sot tam na suboi na hi. Kum ijat tam? Alha kum ni ijat ham? Sei chat tang na suboi na ni ijat tam? Na houpi ho ne, kum ni lang ahi tai. Oh, ana kipat na chu kum ni lang na hi ta. Wa lo la. Na jui le le jing dan sa na. Athisan ho na chop pe am? Luchang bo na na sa ni. Ajan uva ma lo ni aji ma. Ha? Lo ni aji a ipi ina lo aji am lo chu. Na dal tan ji. Chia chu dam thei lou chu na. Ta hin nan bol kit ham, hatan kit tim ta. Ka bol bol. Kigel ta. Bol li ri bol. School hung kit dia nan, mu kit dia nan bol dam sei ti. School a kan ho ro sa du ne chu kan phone diu. Ka sei do sa diu tam na min. Ka do diu tam. Ka do diu tam. Ha? Ka do diu tam sei ti. Ka do ta lou diu. Ha? Nom am ha am? Ka tha diu tam, ka sung mai ko. Chu chu nom am ha am? Nani na ka sei do diu am sei ta. Ha? Nani na ka sei do diu ham? Ha? Ha? Chu chu nom am? Iti chan nam na lai di. Hung kit school a hung kit nan mu kit chu la. Nan dei cha kit chu la. School a chu nang nam le iti ama iti lekha sim do ta di ta na bol bol ni kum ni lang hi ta. Nan mu kit nan bol kit am sei ti. Ha? Jesu mina kan mat nu hi nom am ha am? I hal da kha ve na. Jesu mina kan mat nu chu. Jesu mina tung kun hang yo. A to na ji lai, a to na ji hang. Jesu mina, hallelujah. Nazareth Jesu mina. Nom a, ka hal dion di tam. Na dalha mong mong ding. Nan to kha kini ka lo don kisei ta. Ka mat kit le vang chu ka sumol po chu. School jong ka phone do diu, number la min jong phone a ka sei do diu. Cha hi sumol po du chu. Kichat chu na. Ana sa chu na. Jesu bou na kichat nu chu na. Na le. Khut jem ho na kichat vam a? Kichat lou. Khut jem na kichat vam? Kichat lou na. Jesu la. Jesu mina kan mat nu hi la. Ha am nom am? Khut jem chau jong. Ha? Thilhan khut jem na chau jong. Aha e. Ta Jesu mina kan mat nu chu. Na thu jou lou chu na. Abil jong hoi lang ong. Ania. Abil lang nia. Tu kal na suboi kit dam? Iti mat, iti mat. Na dalha le abona dam di ta na. Na dalha. Na dalha thei mong mong na dam? Jesu mina thu kan pe da bela nan to kha ta lou di se na. Ging ta na pot di. Get mai na ta kithol mang jal ta. Eo jal ta. Na gei le ka mat phat on ne chu. Kithol mang jal ta. Akum chi na eo jal ta. Get mai lang jon ta. Kino ta, kino ta. Kot lang khu jon ta, kot lang khu jon ta. Kot lang khu jon ta, sai jal ta. Kino ta, kino ta, kino ta. Nan to kha ke po pula ka kha ne ne. Kino ta, kino ta. आगे जाके खींचो। ऐसे इधर से। आगे जाओ। रुको ना, किधर जाऊं? ऐसे जाओ उधर से। Phai lou lai ta na gei ne. Kino, kino. Phai lou lai ta hat, hat. chu sa le kha ro pai pe. Ana kot nom lou. Kot gang ta. Na kinom son ne. Kan ha ke du ta. Kot ta, kot ta, kama kot. Kot la ta, kot la ta. Son ngai. Son. Ka lei thu ba nai mu. Nam lai. Dam tam. Bil na hiam. Dam tam. Ana lai mam. Na seinom chu seitan, kipa thu chu. Neo te, oh. Hallelujah, Pakai. Na sudamna ka sa. Asangpa kasuni mo. Hiti le Bible chang in ring khat in sim lou masapen kate. John bung 14, chang 17, 18 in sim kate. Hichu Lhagao dihtah ahi, vannoiyin hiche chu asang thei poi. Ijeh inem itile ama chu mu jong amu pouvin, he jong ahe pouve. Nanghon vang nahe uve. Ajeh chu ama nangho sunga chenga ahi. Um jong hung um ding ahi. 18. Keiman nangho kaihoi beiyin nadalha pouvinge, naheng uva kahung kit ding ahi. Simna Pathen manchah ding phatthei boh hen lang. Tuni amasapen in, eima chang kilhan theina le, Pathen in damna eipeh jiuvin, taona amasapen aman ding un chukit le taona ngaichat in sem ho sese toh hin nageldoh diuvin tin, chuchu ngaichatna maicham, kipana maicham hin sem ho jouse hi khatvei simlhahna hin nei masapen in kate. Nu Heding, nu Heding, Heding nu la, nge, ka confuse kate. Heding nu le pa a konin maicham, ngaichatna maicham hungin hichu akhatna, atupa Thanglensei akhutna adam theina ding, chukit le, Seineo service amu theina ding. Hichu amasapen hintin, anina hin, Neikholing, Kangpokpi ama hi, eiho, chulai kikhopna ding muna hi hung ahin, tu le tua hung kipandoh ahin, hung jing lai hin, damsel a hung theina ding, maicham ahin, chukit le Evangelist Thangkholun, CISF Inspector Delhi Airport a ama jong, tuni nikho hi hung kipatdoh a, damsel a hung theina ding ahi, ngaichatna maicham hin sem e. Hichun hintin abana, hiche soma khat hin. Ka ngailut insung mite, tuni pung 11 a pat 12 kah a operation a nao nei ding kahiuve, nei taopeh nau ka ngaicha e. Keima Deinouhang. Diamond Touthang. Nao nei diu ahin, chuna geldoh diu hintin, tuni pung 11 a pat 12 kah a. Abana taona ngaichat, ka chanu Vanunnem, Mizoram a pat dama ahung lhunna ding, taona GMFDI insung mite koma kahung taove, keima nu. Kipana maicham. Ka chanu Priscilla Shillong a pat damsel a ahung lhun jeh a kipana maicham, he kipana maicham hintin. Pa Kamboi Pusi damlou, dam ding, taopehna. Atin taona ngaichat, Pusi vei jeh a damna dinga ngaichatna maicham hin sem intin. Taona ngaichat mama hin, GMFDI insung mite hon tunia ka chanu Andaman Port Blair a pat a in lam jona hung kipandoh ding ahin, dama ahung lhun thei dinga, ngaichatna maicham, keima anu Google Haokip. Neocha kikhen ahin jih jiu le asimdoh hah ji e. Keima nungah Chochong Bangalore a um, damsel a in kahung vailhun theina din GMFDI muna tahsan chate neihin taopeh un tia taona ngaichat kahin phong e. Chuchu chocheng sese chu taona ngaichat henlang, operation ni henlang, damsel a in hung theina ding hon ahin, abonchan kei a tua hi, ithei le cheh uva taona ina man uva, ima chang kilhan theina toh, Pathen tuni chana eipuihui jiu va kipa thuseina toh na kom intin, ibonchan a tao tin taocheina chu, Pastor Thangneo in, tuni Pastor Thangneo in taocheina chu ina ithei cheh na tao tao le. Amen. Hallelujah. Kipa uve Pakai. Na mi lungsetna jal a, tuni nikho na ang sunga lhagao mei tijom dinga, na lhansate ho, na midingte ho nangin, Christa nangma dinga sepai a na lhandoh ho hi, tunia lhagao kalsat khom kit dinga nei puikhom nauva, ka kipah tah jeh in na min theng kan thangvah kit uve. Lhagao mei le thah thah nei pui kit uvin lang, lhagao galvon thah thah nang nei thum uva, thutah ngailutna nang nei kan khom uva, tuni nikho na min jal a nei ngansena nau hi, taona lamkai ding ahin, chule conduct ding, na vahchoi la sa ding, mala tao ding chan Pathen, ka nampi diu le na lenggam a dinga kalsang ka sebe nau le Pathen, ka malam va dinga Pathen, phattheina ahung lhung ding ho, ka galdoh ho, na min jal a ka naive nau nikho nei sopi ding uvin tin, na khut a hung kitohdoh jouse hi keima kahiuvin, hung kilhandoh in, huhhingpu Pakai Nazareth Jesu Christa minin kahung tao khom uve. Amen. Tuin phat aban a chau e tin, tuni kimanchah ding ho program khatvei simlha nei ning kati. Conduct chu le ngai keima hung hi kit ing katin, lasa ding hi nungah Anjali ama hi masapen in tin, aban le Pa Thonglien hung hin tin, athumna hi nungah Vahsi GMFB a hin tin, abana hi Pa Minthang amaho cheng. Tunia Pathen vahchoi la isahpi diu hin tin, chukit le gollhang ho neo a kona, kona chihna report, idan chu neocha chomcha phat kamang nom e tinte mang phat hin pe diu hin tin, chukit le tuni nikho a taona, chukit le tilkhouna ilamkai ding u chu ahile, Pastor Ngamlun, hiti hi ti chu tuni sun phat a kimanchah ding u, hetthei ding u kaphon hin tin, tuin lasa ding, nungah Anjali hung am. Ama hung hin tin, ama hung kichai chai le Pa Thonglien, ama hin hung kilah pei pei hin tin, ama hung kichai chai le, gollhang ho neo, phat chomcha ti chu ama phat ana pe pei pei ding chan chu, phat ana chilhah ding kahin kila hin tin, tun Pathen vahchoi la sa ding, ama phat ana pe u te. Pathen vahchoina dingin Jesu ka nei ti la chu sai. Itin lai jong kikhel nailou, jing jing, lamtin dinga Pathen pha, Pathen min le kikhel nailou, leimun kahse Jesu ka nei. Ei panpi jing Jesu ka nei, ei umpi jing Jesu ka nei. Van koi lai anei ngei pon, leiset thilin sukoi lou Jesu ka nei. Lungkham kong kate Jesu ka nei, jou le gal in ei bol jongleu, deimo le them um jongleng, deimo le ho jing jongleng, ei ngailu Jesu ka nei. Ei panpi jing Jesu ka nei, ei umpi jing Jesu ka nei. Aman koi lai anei ngei pon, leiset thilin asukoi lou Jesu ka nei. Hallelujah. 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 Pakai aphai. Phat jousen. Pathen vahchoina dingin. Pathen gam kip gam kan sah ding. Hallelujah. Amen. Pathen loupina chang ta. Pakai Pathen in nangho gam thum chu neocha bou hi, ken lentah kapeh ding ti chu na. Hiphat na chu ken jong khuti ahile keiho thum chu UT bou hi. Manasseh country chu neipeh diu hitam kati. Manasseh country a kahung ko thei pouve. Ahung kit a dohnom nei ve ti kit. Hiphat na chu state neipeh diu hitam he pa kati le, ahipoi ti kit. Hijeh chun tuna isei pau, isah pau, ahin sei chu. Napu napau kapehsa, gam nadalhahsa ho jong kanung peh ding. Tupet mun thum a, koukhumna jong kapeh diu. Mun 10 a kabelap ding ahi ti chu. Kadoh chei donbut na chu. Hiche chu ahile, kivaihomna gam khat, Zalen gam kapeh diu ahi tina chu. Eiho chun state hilou ahile country hi tante ti ding jong chu kiphat lou mai chu. Ahia ipa un kape diu ahi. Ale soma. Kape lap pi ding. Kape be ding hi ve tina lai hi. Enge, Pakai thangvah, amen. Hallelujah. Amen. Kache ding kona, laimana maicham a kakilhansah e. Damsel in kahung lut le Pathen kathangvah e. Kholang kache chun kalhun u hi upa khat, gollhang kum 50 khat, achanga cheng khat kalhun u hi akihol mo tan ahi. Kholang um chan dan mo ne kahin sei ding ahin na, so long so pon te na. Hichun ni sagi lang alhung tan amu tapouvin ahile. Keiho hin kalhun u hin kalamkai pa hin. Apheng a ihol u hin kati tan ahi. Hichun kholang lhanga akho koma tel in jana gamlenga chena khu. Thang kamna khu ngalchang ahisa kap le hin. Laitah a kap ma langa leng pai. Ama pa chat lou e ta. Agam mu a mi kathat le, mi kakap ate, kasukha te ti, ama abe pa hi nalai chu. A ima kajam mang kei. Hichun hol in kong kisa la ta hin, la ho mi na mong ti kache uva na, keiho mong point kajao ne. Chulai kanu lam phone kan bol hi ta thilsoh uvin, ami lang kihe lou pon. Ami chu lungset tah in hin taopi uvin e, kati le, ahung kiphondoh na ding kati le. Hichun, aman, chulai lah chun kiham ko min, kiteng pa an sei, ka chu kahei pak tan. Jongle, Pathen in, tulai kisel thei lou ahi tai. Hichu tabang khua kakhosah u ahin, alhan chunga ajong chun, ama ading kit in. Kabepa hi sa katha le, aman sa ni khat eng pi ta thu holim lai chu. Ahivanga kihet mosa kit lai chu. Pathen aphat dan dan chu, chu tabang ho chu, tui chunga, tui noiya heicha kiletdoh tabang hi chu. Kisel khom thei lou dan chu. Hitabang la chu kikhosa ahi na ha kasa na. Taona GMFDI hi, Chinkholam ho tia kit uvin ho hin. Aha, ahin. Keiho sung kah jing a jong koi kakiti ngau hu phe tia hile. Phone kabol teng ule. Ju don ding. Neh ding. Boina sem lou ding ti hi jing ahi. Kei a chu neh lou ding, don lou ding, Pathen toh gal kap ding tia hi. Kache le hi, kahi jing ahi. Kahi kipa ti. Sergeant hon, corporal hon, eidem na ko kasa poi. Kalamkai ni pen pau. Tao hi. Na tao masa Pathen eihet ahi. Na lunggil in tao in, Pathen na tao masa tao hi. Mi ja na tao hi ti kei o ha no mo kahi. Helai ka tao le kholang hon la thei kahi. Hita ka tao hi ka lung na chim kit lou hi. Hia chun kalamkai ho kisan jong. Kitho uva, kei chu eibol jing u hi. Pakai Jesu pen hi, tarik nga choi tabou ve khat pen leng, ngarang man tu chu in bap u chu na. Ha kasa tho. Asung thu kasei lou hi na, pura thu kasei, aha dan thu kasei. Kalhisuna tam e, kakana tam e. Pathen jal in, Pathen. Kamu sei sei poi. I phone ding ngai hi phone le mobile kei hi mol le ding ngai mo no. Chapang khat in machang ne lou hi mai chun. He o. Na taona man a sei sei pastor pa na ti na ja na dem dem jing ve ti. Ka suma a jing ai. Pathen koma ka taona pen chu ipi ham tia hile. Pakai, Jiribam langa hin, lamkai li nei tungin. Nei tun doh teng le khangdong a lamvai ho number 4 ni ho, ju don ho khu. Camp kabol ding. Hilanga hi kou thei thei kou ding. U Thangneo ho ham, koi ham, koi pen, evangelist no, evangelist pu ham kou ding. Ti hi kalunga um ahi. Chu taona kaha nei ni. Taona nei ha talou hin. Ta kasei. Hichun kahung doh diu, chomkhat jouvin, ground a khun kaum in, lekhom la ho hi kalha uvin, nahon kave jiuvin, Roman Christmas naman ji ho hi. Kava, ground a kava le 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 hin, aloupi pen khat in phondoh ding hi. Masa sijang a kamu tabang bang khat, va khat kamu kit tan hi Pathen loupina chang. In chunga pan ahung kikhol lai in, Heipong phung noi a leng lut jal in ahi. Ka lung amon dan dan chu. Amon hi ana eisei vanga ka lung neo lou chu. Ka lung neo na ka nei thotho chu. Akimkhat in la lamkai in asei khat. Ani ding kicha ta ani chu, kei kicha thei poi, Pathen in eiumpi ti hon ta ka kihet chen. Nam sepai hinkho hi ahah in, Japan jong ahet ding ahi. Bu ka neh na, bu ka lhou sting na ka lhun u chun, kipotdoh uvin. Ka thei nom ta hih ve. Kipotdoh kiche uvin, ti ngan chang ahi. Aha, aha, ahi. Ka neh tina khat man lang, alung chu sukhel lang le, sepai ho ka lhasam diu ahi. Mi mesa le mi thasa ho, ho sa pouve. Chapang neo cha cha neo kua anu chu. Khatvei group ma kan thon nei ta chu. Hitabang hinkho lah a koi, Christa hi, Christa hinkho nei, Christa pengthah te um khu ahahsa in. Tah tah sei ding. Ei tao tin amaho ding ahah in. Amaho ding sei sei tin ei ding ahah in. Ahah, ahah, ahah in. Hiche Pathen lungsetna dou jou theina ding le, ka target ho hi Pathen a alhun jou theina dingin. Mipite le pastor ho le, insunga founder te ho, taona nei ha taopi uvin ti hi ka ngaichat pen ahi, ka kipah e, chan chu tante. Amen. Nunga Vasi le Pa Thonglen a kona Pathen vahchoi lang ahitai, ngailhah uvin, chukit le gollhang ho neo a kona chena report ti ho chu i ngailhah uvin, choi chu ho chu i taonauva i lungdal jing ding u. Hichu vel a i ga seidoh kit u hintin. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin, nunga Vasi, ajou a chun Anjali kati ding dan hin Vasi kati kit in a. Ka sei khel e, nei hethem uvin lang, nunga Anjali kati na he, ajou a pa cha. Tua nunga Vasi CMF ding hung san tin, aman hung sa jou jou le Pa Minthang aman hung sa peh peh ding kahin hese. Pathen vahchoina dingin thilphalou ka pan kong ponte ti lang san. Pathen in phattheiboh peh tan. Tabang phat lai masa Pa Pathen kahin thangvah in, athem jong kahi pon, ong ngei jong kahi pon, hijongle, Pathen vahchoi la sa dinga phat hin pe ji lamkai pu, Evangelist pu chunga kipa thu kahin seijin, them hijongleng, ong ngei hijongleng, ibol thei sun u, ithemna penpen uva Pathen ivahchoi ding ti pa chu kahung kigel lhah nai jeh a kahung dingdoh ahin, Pathen loupi phonot dinga kahin sah ding chu ahile, Koiham Pathen anga ding ngam ding ti kasah ding ahi. Pathen anga ading ngam ding, mihing chihna, thepna akisonga, themna thal a ding ngam ding koi na um uvem? Pakai anga koima ding jou nailou. Pakai nang koma ding ahol ahol. Pakai natong kahi tia, atohna mun hoa kitah jou lou. Atohna hoa ensetna ahin chu kingaito phat lamkai na dinmun. Pakai nang koma ding ahol ahol. Vachoi la ngeitah eisahpeh u nungah Vasi le Pa Minthang chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pathen thangvah neipeh uvin ahi. Phat hi aum thou nalai in taona khat, tilkhouna le taona lamkai pa masan taona khat na mang khom utin, taona ding ahung jih uvin. Chule taona lamkai ding pan jong ni vei aman them, thum vei aman them, man hi mang kit nan tin na. Jongle tuin ibonchauvin taona khat na mang khom uhitin, ajou a gollhang hou neo in ahin sei banga chu, lhagao mangthai ding ho hi Pathen in eina pehsah u ahin, athu a taona ding point eina pehsah u ahin, chu chu kahin simlhah ding. Hiche point sese a chu taona ina man, ina man diu. Chule phat le chun Pastor Ngamlun in aphat hin kilah peipei ding hitin, taona ihet ding u, tua itaona ding uva ihet ding kahin deisah chu khatna, hoitah in na ngai uvin lang, point thum, point li kahin simlhah ding ahin. Keima kona hilou, Pathen eina pehsah u ahi o. Atahsan theilou, atahsan theilou ho, ka o jalou ho, ajah uva atahsan theina diu. Chu akhatna hintin, anina ka lhagao mangthai ho khu na ga huhdoh jouna diu. Anina hintin, athumna nangho atahsan ho chungseh hilouvin, na nam sung uva ka phattheina na chan theina diu. Hichu athumna hintin, alina hin, ka thupeh ho banga na chonna diu le na tohdohna diuvin taovin ati. Chu sese a chu tua hi, hi kaina chin, lunggil tah in Pathen koma na tao uhitin, taochaina chu Upa Mangneo ama in, in neipeh uvin tin, chule phat le chun phat bana cha le, te tuni hi theina chin, na tao tao te. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pakai. Vannoi pumpi mang jongle, khoh nasah lou Pakai. Ahinla lhagao khat manthai ding chu Pakai, nangin khoh nasah pen nahi toh kilhon a, nangin hiche commission neipeh u. Vannoi leiset a, adia kanam sung uva lhagao mangthai ho huhdoh nading, nangin thupeh neinei u hi Pakai. Mihem thilbol theina kahuhdoh jou diu ahipoi, lungset tah in. Nalhacha ho, namansah ho, thahat napen lang, kanam sung uva hiche ngailutna chu neisuthou diuvin nakoma katao uvin ahi. Nangin ngailutna chungnung pen a neingailut uva, na-o cheng neijahsah nau, na-o le amun Pakai, dema taitom kanam sung uva tamtah aume. Pakai, lhagao a mitcho jong katam nalai uve. Lhagao a nangong jong katam nalai uve. Pakai, lhagao mitvah neipeh Neisuhal uvin, nathu nangin neiphonkhum ho, na-o neijahsah ho hi Pakai, lhagao a kahet theina diuvin, lhagao chihna kanam pumpi uva neipe diuvin nangma kahin kou uve. Tunin kasopipa Houneuvin jong, adei angaichat tengle atohna muna Pakai, naloupi aphondohna dinga nathat nathilbol theina angeh hi nangin napeh a nadinpi dingin nakoma kataopi uvin ahi. Phatpi nina a dinga hichana nahin pui uva, nahenga kathumna ho, kanam pumpi uva dinga, lhagao lama, mai lama, lolhinna pachatna sangtah neilolhinpi diuva hijeh a chu, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Pastor pa, phatpi masang uvin kasei nom khat. Vahchoi la sa ding, sa nom ho hihen lang, chukit le phat mang nom ho i um khah uva hijongle, lai conduct ho koma hung sei louva, evangelist Pa Thangsei, inneipa koma hi nakisei ji diu ti chu kahin hetsah in tin. Ama program asem ji hi chun langa khat thu le le sang chun, la sa nom ho hihen lang, phat mang nom ho hijongle, ama koma direct in che u tin, ama koma kisei u tin. Aman phat ahin pepi chu lai phat ipe ji diu ahi ti chu kahin hetsah in tin tun, phat mang dingin Pastor pa Pathen phattheiboh chan pumin, ama phat nape tauvinte. Chukit le achaichan jong, aman phat hin la ding tai. Hallelujah. Amen. Amen. Kipa um lheh jing, tuni in jong athah pen ikimuto kit uvin. Jong tu lhasung, tu phat chan gei. Iti tan tin jan hi chu, kabul langa khatvei ham, nivei ham chu kahung man in. Kapotdoh chu jan hi chu, chulai kan phah kitna. Amasapen ahung hi kit in, tuni in. Evangelist pu a konin jang lha in, nangin tuni le phat hin la ngam in atin. Nikhat ni chun in akol da nahin. Kahung ni a chun Jojang te nga pu kanen. Ka inkote toh phone in kakihou in, kamasang a chun kong koma chun ka phone kakihou chai a chun. Ava chu kahin dalhah den le. Jan hin ka in hung lhung kit in ka phone. In nung bel pen kipa um lheh jeng in. Jat jat ka bol hin tin. Tunin insung mite ho, ka ngaito le. Eiho lah a hin, apha i bol jong le, phalou. Ase i bol jong le, phalou. I tao jong le, aphalou. I tao lou jong le, aphalou. Ti chu ipi ham ka ti, i phat lou hi chu ka ti. Ka ngaito in. I WhatsApp group ma kiong ka jao ji chun jat jat ka ga mu jin, ka tha anung lheh jin. Mihempi Pathen in phatthei phatthei nei bou hen lang, tilai mi ho bangin kum a sang a jing dih din, aja aja a hing nei koi le, i ngol li diu. Kei mi ngol pen ni a ka lungdamna tam a tam hi insung mite ho. Kum 200, kum 300, Abraham te ho bangin kum 100 val chengin ei hin san la i ngol li teitei diuvin ka mu. Tuni in online a hi hen lang, online lou hi jong le, hiva kitin kalsi chu la mi pep khat beh chun in mu kit teitei di tan tin. Tukal a hin kiong ka ga vah le len, i gamsung uva kikhelna lien tah tah um in. Tulai tah hin nam natong group khat hung lengdoh in. I society sung uva hin lamlen sem department. Hoilai kiti lou, pachat nom a. Tulai tah hin nam natong a amaho ka koi hi. Numei chapang, nunao te si, gari a che, keng a che ho lam lhah le na ding amaho khun aboipi uvin. I ga che a kon pha tau le. Ni kithopi ta vang o, ti ho lungset set lai nat nat nat. Kithopi jiu hitin ka insung mite ho. Thilpha bol hi thilpha tah. Apha ahin phat ahi. Ajeh chu Galatia lekhabu a khun thilpha bolna lama chimtih neilou hite. I lhada lou la phat cha gai lou diu ahi. Hung in aphat sanga gom kut nei dol cheh in thilpha bol. Ahi din eima insunga atahsan ho lah ati. Amaho jong khui chu ho bol vang uva khu Pathen tahsan ho ahi. Thilpha bolna lama nasatah in pang u hitin, khul a ka che jongle jat jat ka tu in. Tu hin, i che le va le jongle, nikhat ni chun ka hung hai le mun khat na chun, pass nan kilah nam hitin, lampi a chena ding jong pass a darkar thim jong hitan tin. Hoilanga lah dam ka het lou jin kan le ka ti le, i liu sa. Kipa um ka sa le. Lam jong mo jong ngam sa nei pe. Ka ngaito le insung mite ho. Pathen in ibang lom lom a eingailut uva. Eiho i kingailut lou pau hi ka lung adong lheh jengin. Pakai Jesu in John bung 3 chang 17 a chun, vannoi themmo chansah dinga hung hilouvin, vannoi mite ama vanga huhhinga um theina dinga vannoi a hin sol ahi. Hoilang lhang hitam ka hepon. Ka chena gam chang a hin, kiseiset, kitaimo. Aleng lheh jengin Bible hi Genesis a pat a Revelation hi, avel avel a ka sim vangin, nangho khat le khat kitaimo uvin tina mong mong. Ka sim doh doh e le. Chu ho hi ka sei phat le, kana cheh chu jin. Pathen hi houna uvin. Iti hou ham chu la ka hepon. Ka hung khat pan. Touna bung khat na, thinglhang touna bung kisemna khat na hin, ngari chunna simin. India government kivaihop ding tah, o, ka lung adong e ati, ati ma. Midang jong kati, i nampiu, i kivaihop diu hi ka lungdong ji chu. Khatcha beh jong kitosot to beh hi la hi. Hibang lom lom a kum khutong a iti kidem dem ba iti hin hin diu ham ka lungdong e. Tuni in GMFDI hiche lai mun a hin Pathen in eihoupi uvin. Nangho hi ka lhen ka nam mite nahiuve ti kit le, i nom mong mong kit uvin. Jingkah nilhah in houvin a itao kit uvin. Pakai Pathen nei umpi teitei uvin, ka umpi nahi uve tile thilha ahi. Pathen in nila le hi mo koi in kala po. La sempa chun, la tha pu a chun, Pakai kei hoilanga che tang katem. Na thudih a konin ka gai. Na thudih a kon ka gamla ta. O kei nei hilin na lam dih ati. A thudih a kona i gamla phat uva nin kouvin ati hi chu. A kou mala la ta i gal u hoilang lang toh i sut be gon ham ke ta. Ka chena jouse eimi lah ngan ahi. Assam a ka che jongle eimi lah a ka che thotho. Manipur a ka um jongle Nagaland a ka che jongle eimi lah a ka che thotho ahi. Eimi ho hin Pathen sangin ipi ham khat i gel kho. Pakai Jesu leiya ahung len lai ding chu. Ahung pen ding ahin, jin lhun in ding chu midang ho ana pedoh ta. Ati chu, ajeh chu mihausa khat in sum a ana kichoi ati. Abanin ahung thi kit ding a jong chun sum mama in ajoh doh. Atho kit phat in sum mama in sum kilah uvin lang atho poi, ka imut lan uvin asei uve tia ahung mudoh uve. Bible hi akon a jangin ijui nau pa hi hoilang kai a si ham vang kahepon. Mi la la a mi mo pen khat chu kahi. Ahivangin chu hi kave jin phamo kasa lheh jin. Kadou lal ji ji ahi kahin sei ji hin tin. Nom leng da le. Kamin chu Ngamlun ahi kalse chu eimi kahi. Ka title chu pastor ahi kalse chu ibonchauva pastor kahi thotho jeh a kasei ji ahi. I denomination ho hi ikihom khen uvin. Denomination a pastor khat chu adang a dinga pastor hilou tobang. Kei vang chu kapen a pat a chu eimi hisa pen kahi jeh chun eimi ho natoh chu katoh ji. Tulai hin mun khat a lunggil tah a sopi khat ipuna lai katao ding jong le. Kimo tao theilou chu chi, mo chi chi na theilou. Ipuna khat jong kisei theilou chu, ipi chu nabol ham tile, kisopi kah a jong chun alphabet jem in bang lai a eikhet. Hijeh hin i Pathen u jong hi, nikum kum masa a ipi a chun, pastor khat koma ahi, pastor pu eiho la, houin jong ikai khom Pathen vahchoi la isa khom uvin ilhunna diu jong le van khopi kiso kei uvin. Leiset chunga la icheng khom mo hel uvin, vana chu iti cheng khom diu ham kati Pathen in akah kah in eisempeh nauvin. Nahon hiche nagel ham helou, ken hiche lam bou kaboipi chu. Tu teiva peuva le cheng khom thei ve ta ve. Ahivanga Pakai Jesun van khopi a chun kichenna jong um talou, ima jong um talou, vantil te tabang aboncha kibang ati. Hiche lai pa ho kakineppi hamham ahi, chuti lou le denomination a dinga aneo kahin, kahin. Ka denomination mi tamlou chakhat ahi jeh chun mi jong vote jong kakilha jong le koiman kei vote jong lah lou ding jeh chun kakinep lalna tam ji. Ahivangin Pakai Jesun mi jouse chu alen jong um talou, aneo jong um talou, abona vantil te tabang ati pa khu kakinep hamham ahi. Ahivangin eimi ho kagel khohna hi abang dih poi. Kangaito ji le kala kum le kakingaito jin kaina. Thimcha khat in, mihem hi ijat isei vanga hi, adinga ka isei vanga hi, ikiloikhomna hi kigel khoh jet. Kigel khoh jet te hi, isem pat phat uva hi. Adang jouse sanga kaumna pa khu kagel khoh jet chu. Kagel gel jin, ka insung mite ho, kamopohna ho hi, ina ti ti ho kati ji, kache ji le ihet jong ihet ji lou. Ipi jeh, tulai hin, ima jong pun kahung doh pon a chun tu chunga chun mun khat ahin. Pastor pu January, February louva hung hi oi. Hung o, nahung ngai le, kalim u jong namu lou mai thei. Aha dan chu na. Pastor kahi chu, Ka houbung mi ho hi chu January, February la hung hin. March ni ho la ka lim u mu pouvin ati. Oi lang tei su to bu nam ma ka to. Seilou a het. Na. Pam khat pan mut lou a khing ati ma le seilou a het. Ka hung kile phat na chun gam leiset ho ka ven. Ka gari ka ton ka ven ka lhase le. Ka lhase le. Ken bon jinga tha ya thi ta ding. Ka pu nat le. Hinkho nei pa chu lunglhai na de. A gam leiset mi pa le lunglhai na de. Ana ngaito phat chet le. Ahi chu eiho hi tuia hi va mi kihet tam lou ahi. Ka lai ana jin, sei ding abei hel jin. Tunin jong insung mite ho. I dei u kilhen lhen jing u hite, kilhen lhen jing u hite. Tuni jong hi Pathen in athah peh a eipeh u nikho hi bou. Ajo khat le nikho ngai ngai gel le ven, a value mi ve ta. Tu jan a kona tu chan hin mu lou jong mihem hinkho ijat ham khat um di chu. Jani nilhah lang mu a jingkah mu lou hi tamtah um di chu. Hiche hi i hetkhen nauva van ham iti ham ka hepon. Kei jong chu aching lung kahi di. Ahivangin, ni ve ve leu chun, ka mitmo na hoi tah tah ana mu nau jong tam intin. Ahin, ka seidoh nom chu tuni in, hinkho deilai chomcha i nei sung uva hin, Pathen in eipeh u ho chu ipi ahi dem, itobang thupha thu chu i nei diu ham, itobanga hinkho chu Pathen lungdei holna ahi dem, ti ho hi i seidoh nom uvin. Deilhenna phat Pathen in eipeh u ahi. Chua hi dei i kilhen diu ahin, Pathen cha hitheina dinga chu iti uma pha ham. Hiche lai hin mi tamtah in ka ngaito jin, evangelist teni hot jem boipi jong aumin. Hot jem kibang chet a kibu hon a, hiche hot jem a chu na adop ahi ti. Chuche na nai le, midang in jong kichoh cheh a kibu a bol thei cheh hilou ham. A an ne a tui don ding jong khohsah lou hel a, hiche lai a ni cheng a taokhomna khohsah noi kitam. Tuhin ka kipana tah khat chu, hilai hin taopeh jong hi atam jin. Nupi ho panla jong aumin. Hiche lai a eiho i cheu hi, Pathen kipa aume ti lang hilouvin. Ache khel tave tai taopeh u ati. Eihon jong ahung theilou ho chu taopeh kit u le. Iti le achaina i sem diu ham ma ka he. Pathen in achaina phat vang chu in pe nauvin tin. Ka kipah lheh jengin tuni chanin. Pathen khat, tahsan khat, baptaisan khat ati chu Bible in. Khat, khat, khat hi chu. Eiho a hi hilou hi. Tunin, hiche langa mipi hon Pathen i houkhom uvin, Pathen i houvin, i taovin, ahivangin hitobanga phat mang theilou ho, kipa um tah khat chu volunteer ho, i nam sepai te ho hi aphat chenga, iti chakhat le hoilanga thal ahung ging dam ta, kiging, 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 ging a, panla ho hi, kipa um kasa lheh in, ajeh chu May tarik 3 a chesa a kona hi, tu hi kum khat le akeh val ahitai. Hichan a hi mipi te ho le nu le pa ho keu hilouva gam leiset ding, anam mi pumpi a dinga hi panla a pang ahiuvin, tunin athah beh in, hiche laiya nampi taokhomna muna konin, achung cheh uva kipa thu iga vel sei kit uvin. I nam lamkai te ho jong, mi ho hin, iga sei jiu le amin mo na ngan isei uvin. Eiho la koiman inganse lou. Inganse louna na chu i nam lamkai ho, inpi ho, henlang koi ho hi seiset sangin, ijo khamchan in Pathen henga taopeh leu hen, amaho a dinga jadamna hiding ahi. Taopeh male na suhkhel nau kihol hol in. Hijongle, hiche lai nampi a dinga taokhom ihi jeh uvin, hiche lai sapte pao dan in kisei on behalf in amaho chung cheh a kipa thu iga sei kit uvin. Kipa um lheh jengin, nam ngailu hi akitamin, ahivangin nam ngailut dan hi akibang thei pon. Tuni chan a hin nam pumpi boipipi jeng, ahivanga asunga natong jong kahilou. Kipalna thei tamtah tah semdoh jong kium ahi. Hijongle Pathen in tuni chan geiyin, tu hi tukum sunga dinga December lha 12 ni ahitan, tarik 18 ni ahung lhing tan. Hichan hin pui galkai in, Pathen in ama ngailutna eikoi uva hichan a hi tuni chan a kikhoto thei ihiuvin. Eiho hatna hivang le, hiche laiya taokhom ho jong hi kihoukhel na jong um tan tin, kibau tamna jong um tan tin, ka ngaito le itao kal u jong. Achesa May, August tarik 31 a kona hi, tuni chan a hi hung galkai tou ahin. Achuti ahile August tarik 31 a kona chun, hin sim jong leu hen. Kum khat chu hatah in ahung val tou tan, hichan a hin Pathen in athupeh chu ipeh tauvin. Ama mama chu ana kisalal kit in, athupeh nit dinga mi damna eipeuvin, atao ding eium thei uvin, hiche jouse hi Pathen a kon ahi jeh in, avel vel in Pathen iga thangvah kit uvin, ka insung mite ho thase pou hitiuvin, thilpha bol kiti hi mit apha e ti jongle, apha hi thotho ahi. Lengpi thei kaneo lai chun, Meitei lekhabu a chun, mun khat a hin sial khat in, lengpi ga, grape gu aduchan, akichom, akichom jeng lui lhah te gu le, apha lou phat in, akha ahi uve tin adalha. Tunia jong, hiche lai mun a itao ho hi, kon khat a tao nom ho, hung thei lou jeh uva jong chu, ngaicha tuntun jong um intin, ahivangin atao ngap lou mana hiche lai mun hi thilha umna ahi ti jong um intin, jan hin jong in sei tauvin, tao lamkai pa chun, Koupru loi, Thangting loi, ahilou le Siva loi, ahin koi in. Kibang ihiuvin ka insung mite ho. Akibang nana chu, isopi khat chu, Koupru ahi ahile, ei jong chu ahisa, akibouvin. Kei lah dan kati ahi. Hijeh chun, eiho kidemtona hin, imacha tah khoh pon tin. Tuni chan a, hiche lai mun a, tomngai tah a pan hinla, ahung kalsong ho, kanute ho, kapate ho nahiuvin, nungah gollhang ho nahiuvin, keng lam hihen lang gan lam hijongle, hung kalsong jinga, chule online a, mun chom chom a pan la jing, thinglhang langa, ka inkoten langa kaga chen tu chunga chun, ahile amaho jong chu phone a niseh in kapang jiuve atiuvin, kipa um kasa lheh jengin, ahivanga chun phone a ahung pan pan jeng vanga chun, akhu uva chun, pastor khat in atoupha ahi jeh chun, pastor pa chun, phatah in, a support lou thu asei uvin, a support lou phat na chun, houin a chu thu po sei jijin, houin kakai tapoi ti loi jong phabep khat aumin, ipi jongle, houin chu kai un ti chun kahin tem kit in. Tunin insung mite ho, Pathen thu kiseina mun le Pathen henga taona mun a che ding ijat da jeh u hin, igam leiset u hi. Ani anin ache ache in tu hin, lampi a Master Rola natong tamtah ho khu thil dang jeh ahi tapon. Taona ihel kho lou le, taona igel sang thei lou uva, nichenga tao sanga eima ngaidan a chepa igel kho jeh uva hi, tunia hi, temporary a chomkhat a dinga Master Rola lampi nei sem jong tampi inei u ahi ti khu kicheh in kamudoh in. Taona thudol a jong hin kasei ji tan, Israel te phat lai a chun gam ahung kisuh genthei a, khaokho te ham ahilou le twigu umlouva, gamsung chu neh le chah hung lhah tai le tin, Solomon koma chun Pathen in aseina chun, keima mina kikousa kanam mite ho chun, ahung kineosah uva, ahung dilsuh uva, keima in hol uva ka anga, ahung tao uva le keima in, agam u kadamsah a, kaphatsah ding ati chu. Hiche jong khu kana seidoh tan hiche lai a jong, pate ho khat in tu khat na, tu phat na ding ahipon, Israel te a dinga kipe ahibouve atile. Israel te hi koi ham tia kavet vet kit na le, Pathen tompanna kiti ahin, hiche Pathen tompanna chu Israel te chunga khu Pathen in tompan tah a, ami a alhen hi chu. Ami a alhen ahi jeh a chu Pathen in ana lamlhen te ho chu Ama a dinga, ama thusim seina dinga, ajah hi chu manchah khat na ajah hi chu Jacob chapate ho khu. Amaho koi hilou chu Pathen in aloupina ho chu mi jouse koma phon theilou jeh a chu ama loupi phondohna ding, athilbol thei dan ho, anatoh thei dan ho, Pathen ahina pa khu, vannoi chitin namtin het dinga khu Israel te khu amanchah hi chu kati, Jacob chapate khu. Hiche ho khu atumbeh a Pathen in tumpi kit a hung boi intin, Pathen chu eiho jouse a dinga Pathen ahin. Tuni in ka insung mite ho, Pathen thu hi ahe nukhah loi chu kihin, anukhah pen jong vang chu kahi deh lou deh hi. Ajeh chu kei sanga nukhah jong um nalai intin Pathen hin mu ding. Ajeh chu kapen til a kona Christian insunga hung peng kahi in kei jong hi. Christian insunga Christian hisa peng kahin. Ahivangin adan pangai a hung pa hi. Khat kasei kha toh akibang tan. Kangaito le Kuki society sunga Pathen ihou dan pau hi. Pu Tonggu, Santing a pat a, Chingkon a e athah tabang tai, thim chun kamu. Nuijat um tah khat ni chu. Santing bus a pat a hung kum lha lha a chu, a e so val behseh a lam kom a thah le. Tonggu ibola va chu, ken vang kaga mu lou ve. E na thah ham ti le, hilai tah hi poi Santing a pat a hin akama gamla ahitai. Kuki te jong kum ja val ahi ta chu. Christian i ahivang ichonnau kikhel mong mong lou chu. Ipu ipa teu khang a chun, ju nom sa nom na ne uvin sa ai chang va ai abol uvin. Doi bom a kikhai uvin. Ahivangin, agitlounau, khutu a igitlounau hi aphah lou hi chu. Ikikhel u ngai ahi chin jing. Ikikhel theilou beh phat uva hi Pathen in. Ama lekhabu a, ama thu a, eihoupi pi jeng vang uva hi, ikikhel got lou phat uva hi, a-o a ihung u. Kanam mite nahi ve, kanam lhente nahi ve, ti jongle, inop nailou ahi jeh hin, phamo kasan, tuni in, kilhen phat kit u hitin, deilhen kiti hi, tahsa damlai sunga lhen thei ahin, ithi nunga lhen thei ahipon. Kangaito le, deilhenna ding phat eipeu hi, Pathen phatna bou hi kamu chu ken. Nahon jong namu diu ahin, ahivangin abitah in kangaito ji le, michonsepa, migiloupa jong umlou, koi hijongle ama holho dinga chu phat lemsang apeh, peh, peh jing ahi. Agiloupa jong chu apeh, peh na action la tha thei chu, ahivanga alunghei kitna dinga phat apeh chu. Kangaito le kidang mong mong e, Pathen hi. Tuni jong ve leu hen, eiho hi mi vaicha kiti diu chu, i vaichat lou chu Kuki te. Hiche lai a taokhom ho jong, amitcho ho jong, a elbai ho jong, anangong ho jong, abona hi Pathen in leiset chunga ahoi pen pen toh ichan u kibanga eipeh u hi. I ngailut dan u hi. Tuni nikho hi jingkah a konin tu phat chan jong hi Pathen in amitchopa chan toh, ahaosapa chan kikhe deh lou. Thilpha bol nompa jong bol thei, agiloupa dinga bol thei. Phat kijen tahpi. Hijeh a chu kingaito to hile, mi vaichapa kahin kahi, ima neilou kahi, haosatna langa chinglou kahi, lekha thepna lama themlou kahi. Ahivangin gitlou engsetna lama vang kathepna chu tam maithei. Ahivangin hitobang mi duhdah lou kahi vanga chun, mi chonphapa toh kachan hi kikhel deh. Kati phat le, kabol ding pentah chu, Sam kasim ahile, hitia asei. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu khon bangin domsang in katin Pakai min in tauvin. Bol ding dang umlou thilpha hijeh a imu nauva Pakai min a bou tao tin. Pakai koma itao phat le, ama a dinga ahe mong mong umlou. Iga tao lou jongle neo deh lou. Ahivanga katao chana aman lungolna eipeh. Lungmonna eipeh. Kavale na jong ipi asei. Keima eitahsan ho chu kavantil in anga deh. Akijen dan. Kache che nai. Hepa nang toh kilhon phot le ko kasa heta kamo lai. Tu chunga chun kalampi chena ding hi kei a ding kagari neocha hi chun anopmo ding jeh chun tupheng jong kakipoh chu kala tupheng poh darkar lou. Tupheng jong kapoh, khao jong kakipoh. Ahi chu pon hula ko phat le lampia dong um lang mi ni kai doh nan ding ta. Akhao ding kakipoh. Kachangseh kahi. Tuphel jong kapoh, khao jong kapoh, kachang seh. A gari a oi la kai ding jong kei, atol ding jong kei, kai chu ahivang kakipoh. Kakipoh in kahung le, hung langa chun mun khat a chun tahbeh beh in kahung poh in. Amai a chun khao kaga von, mit in kai doh in kahung lhai doh kit in. Ajat jat kabol e. Kangaito le, kapa chu van le leiset sem ahi a, mihao jouse pa ahi a, mivaicha jouse pa ahi a, lengla leng chungnung pen ahile, kei jong ahaosa sa dan a, anomsa sa dan a, katuti kingaito. Tunin jong hoitah in kingaito hitin, deilhen kiti hi, tahsa dam lai nikho a jong hin deilhen chu inei cheh u. Tahsa dam sunga vang hin ilhen khel a ikisih le athah bol kit thei ahi. Akhoh khat vang chu numei jong vang chu ikilhen khel a, aveise tah khat kilhen kha le vang chun dam sung hung ding ahi. Boi in tin, Pathen thu vang chu numei tong te thei lou ahi. Te thei nai sai lou. Ajeh chu ithi phat le bou, ilhen pa chu kimu ding hin tin hung thah semna ding phat um lou ahi. Hijeh chun kilhen u hite ka insung mite ho. Leiset chunga deilhenna phat Pathen in lemsang tah eipeh uva, tu tete hin Pathen phatna hi inam mite diuvin asei son sei sen lang, adem hon dem jong le adem hon jong mo dem dem hih uvin. Pathen lekhabu in nanghon mi dem din tia nanganse nau khat cha umlou ding ahin. Ken jong nangho kademna diu lampi um ahi. Ikidemtona diu jong umpon. Ikingailut diu pa bou chu Pathen in eiphalpeh pau ahi ti chu iseidoh nom uvin. Pathen hi ngailutna ahi. Eiho ikingailut lou uva le Pathen cha hilou phot ihi thou uve ti kaseidoh nom in. Ajeh chu gollhang khat in, ton in, a Facebook ngam khat a chun, kei hi Pathen in ama lima eisem ahi. Nungah ho eidei lou uva ahile Satan ahi, atin. Ahin post dan ma hile. Pathen hi ngailut hi a, eiho ikingailut lou uva le Pathen cha hilou phot u ahi. Tuni in ka insung mite ho, Pathen lekhabu neocha kahin simdoh nom khat aumin. Pakai Jesu leiya alen laiya akamcheng Matthew bung 6 chang 19, 20, 21 chan hin sim inge kate. Nget le tui bung 6 19. Ke Bible hi themcha hung kibang pon tin, chi Bible hi. Nget le akmin asuhmang theina chule guchan aphet banga aguhmang theina leiset chunga gou khol hih un. Amavang nget le akmin asuhmang theilouna chule guchan jong aphet banga aguhmang theilouna vana nagou khol un. Ijeh inem itile nagou umna a chu nalung jong um ding ahi. Pathen in athutheng phattheiboh peh hen lang. Vana nagou khol un atin. Vana gou khol ding hi koima, Pakai Jesun koima vana kal khapon. Vana hung kumpa bou ahet. Hiche a chu vana akona hung kumpa chu asei ahi. Chu hi tuni in Bible them, lekhabu them, ikiti ho hin ajao lou, akitam simdoh phat in, i insung uva, tunia i nam sung uva, nasatah a Pathen thakhat a ihou theilou nau hi Bible them itam jeh u ahi kiti le, seival gahilou maithei. Sei ngai vang hilou. Ajeh chu Pakai Jesun asei ho hi aboncha jui cheh dinga, sei cheh dinga asei. Tunia Pakai Jesun nget le tui in asuhmang theina, nget le akmin asuhmang theina, leiset chunga hin nagou khol hih uvin ati e. Ahivangin gou khol chu, hiche lai gou kholna khat aumin, vana gou khol khat aume ti ahin. Khat langa chun sagi lang chu hung galkai ahile, kot jim le kot jah asei kit in, deilhen asei kit chu. Aban kit na chun, ipi asei kit nam itile, insah ding dan asei kit na, Christa sompi chunga in kisah ding le, nela in kisah thu asei kit chu. Hiche deilhen ho jouse hi ipi bola chu kisei khoh ham itile, tuna ithoh thoh a i umnau pa hi, aphat dinga hile choi kisei nai sai ponte ta kalah hi. Ka insung mite ho. Mihem hinkho sunga hin thusima Bible a imu dungjuiyin, Daniel lekhabu chu imu diu ahin. Daniel chun Pathen atahsan chu agin chu. Ahile bung 1 chang 8 chu veleu chun, Daniel chun ipi abol ham itile, hichelai Babylon gama soh a ache nung uva jong chun, Daniel hin ipi abol. Lengpa in a miching mithem kilheng ding lah a chun select in ajao tan. Ama jong ajaovin, aloi mi thum jong ajao. Hiche laitah chun, miching mithem kilhen ding le, miching mithem hina ding, melhoi hina dinga chun, lengpa an neh neh dinga chun, hiche lai phat tah chun, ipi abol ham itile ama hin, lengpa neh neh a, Pathen thu toh kitoh lou ho a hinkho man ding chu, Pathen joh a kichat le ka insung mite ho. Ama chu Jerusalem a kona soh a kikai hita chu. Tuna ka insung mite ho, eiho nam sung hile vang, hiche lai a chun very good ti di chu. Hoi le hoi lou, select hile hilou jong thupi poi. Lengpa neh neh kaneh a, ka oi a va phot nei ti diu chu. Tuna nam sung uva ka vena le ching tahtah, them tahtah, ka ginchat tahtah, keima dinga jong ei lamkai thei tahtah a kana het ho jong, ama kihelou phat tam a chu. Achuti ahile, asempa chu koi ham ahet lou chu. Ezekiel themgao lekhabu a chang 18, bung 18 chang 4 a chun, ven, hinkho jouse hi kei a ahi bouve ati chu kati. Hinkho jouse hi kei a ahi bouvin, chapa a jong kei a ahin, mipa a jong kei a ahi ati chu. Ahile hinkho neipa chu Pathen lekhabu kijihna themgao Ezekiel koma chu Pathen chun asei hi chu. Ahivanga eiho in hinkho hi eiho a ikingaito chu kati. Ka thu thu itiu chu. Ithi phat le thu thu hilou. Phatah a ka khut khut ji le. Nam khat vang chu hi ve kati e, aban sei le nu. Khat vang chu hi ve kati e. Ka lung adong. Tunin ka insung mite ho, Bible jong hi ve, hi ve, hi ve nu vai khut khut nu le. Tilai natong thilbol ho, thutan vaihom ho jong khu Bible ahet lou jeh iti nom thim u chu, ihet dan asan dan chu. Ahivanga Sam 119 a, 98, 99, 100 khu. Chang khu ve leu chu. Pakai danthu a ka um jeh in ka melma ho sangin ka ching jon. Na danthu peh ho ka kivoppi jing jeh in, eihilou a pang ho ho sangin jong ka hetna tam jo. Na danthu ho a ka um jing jeh in, golui lai ho sangin ka hetna jong atam jo tai ati. Pathen a um le Pathen a kona thil het chu leiset a ka jildoh tho ho toh kibang. Eiho insunga chu chu ho jong um lou. Hijeh a chu chang 105 na chun, na thu hi ka keng dingin thaomei ahin, ka lampi dingin khovah in apang e ati hi chu. Pathen thu chu khovah hi ja thaomei a pang hile, tuna i kisuhmo nau hi hom tante kati. Tu jenga jong i gal sung uva in Pathen in, keima nam nahiuvin, lhagao a ka chate a dinga ka houpi ka nam lhen nahi tauve. Israel te chu leiset tahsa a ka nam lhen ahin nangho, van khopi lo ding leiset a ka phatthei chang ding, ka thupeh banga chon hon ipi amu ding, a in um talou sa jong, asang sona chungnung jo ka pe ding tile, i tahsan lou u chu. Tunin Pathen thupeh hi tahsan u hitin ading bangin um leu hen, i kihouto gam diu ta chu tahi. Hiti uva le Pathen in aban hi state ipi in koipeh ding ham khelou chu. Israel te ho, Juda te ho jong chu ipi um. Pathen in kichang tah a gam khat alosah u ahin, Israel gam ahin peh phat uva chun ipi hung um tam tile, in kiloikhomna lenggam sunga chun Saul leng aumin, David leng umin Solomon leng ahung hi jou phat a chun, sagam le lhanglam gam in ahung kikhen tauvin. Ani toh a chun Pathen chu atunung chu achepi nom tapouvin. Hiche phat a chun Pathen ahetdoh lou phat a chu ipi hung um am itile, Pathen asuhmil phat uvin, Pathen in keima eihoupi nom lou uva, keia kona hi jamdoh nom ahiule, keima eihelou, keima eigelkhoh lou ho, amaho tobang lungput pu ho kon apedoh inge tia. Hiche phat a chu Israel lenggam chu Assyria te ahung kona galhinga akai uva, Judah lenggam Jerusalem chu Babylon hung kona akai hi chu kati. Tunia ka insung mite ho, Pathen in gam leiset eipeh nau, ipu ipa khang uva kona gam eihin peh nau gam leiset, ichen pha nau, kum aja a sim thei hung hita. Hiche lai phat a British te in adou nau chu, igam sung uva kona British te in adou u hi chu. Tuna hi British Raj itiuvin, British ten map eisempeh u tiuvin, Kalala le WhatsApp a eihin sodoh jiu chu. British ten aso masanga chu Pathen in eisohpeh sau ta chu ka insung mite. Pathen thu in ipi asei. Leiset kisem til a kona nangho hi kanam lhenna dinga kasemsa nahi tauve ti chu. Kalekhabu ahin ana kijihdoh hen lang hile, midang ten nadou diu, nalengsetpi diu, nalai, nadou jou lou diu jeh a kana seidoh lou ahi ti. Hijong hi chu me ka insung mite ho. Tunia Pathen haosatna van khopi lo dinga kinem nem jing. Leiset a jong haosat teitei ding kigo. Idei u kilhen tai tiuve. Leiset chunga gou ikhol diu ham, van khopia gou ikhol diu ham. Christian ihi lam u jong hi ipi jeh ham ihet lou u toh abangin kakhol doh e. Kakhol khol na hile, Kuki nam miten Christian ihi pau hi ipi jeh hidam tia hi ihet lou uva kakhol doh ahi kin. Koiham khat pan, bunia IAS ati ma hile, kalhoh in atoh lou lou jong kaboipi ahi. Christian kiti chu Jesu Christa tahsan ho, Jesu Christa um banga um ho chu Christian hi chu. A eiho, ima tho tho a kium a Christian kiti chu. Lungdon um e, ka insung mite, kalung adong ji e. Tuni in, atao ho, boipia, Bible a atao ho toh kituh mo lai ding hol hol sangin, i insung mi, tao je jong thei lou, na lo kom panga lum ho, mi umlou kah kah le chabi khel ho, Kuki nam mite joh mang ho hi, Bible toh kitoh louna hoitah in hol uhitin. Pathen hou ihiuvin hiche lai Bible chang toh hin akitoh poi ti leu hen, inam u dam inte kati. Amen. Biren phatmo, Biren phatmo itiuvin. Biren toh pangkhom soh kei. Biren in aseijui ho toh, asolchah ho, aramvai ho toh, kichungto tah in social media ho toh, Kuki ho chu thil phalou bol ahiuvin, mi gilou ahiuvin, tolthan ahiuvin, atile, ilai una, adihna teitei dinga approve igamsung vai bol le bol le hiu. Full mark ipiu. Biren khu kagel gel a hile, kiche thei hen lang le Saipi khu pon khat gasilpeh ding. Khubang lom lom a eigel khoh uva, Pathen in Kuki nam ngailu eisempeh u kalung adong. Nangho ang kaphut dang iti kahe. Ithi gam ding phat uva Biren khu hung kipan hi chu ka insung mite ho. Ahivanga Biren thusei pa chu support, support, support ibol bol jeng nalai u hi chu. Kum khat, kum ni, kum thum kathei poi, ka insung mite ho. Biren in asei sei sei khu cancel dingin kitup chan in um untin hileu hen, Pathen chun Kel li nei koi hi ve tau hen o. Ka vel sei kit dam la ka hepon. Ka chate ho ken jong thilse kana bol hi chu. Ka chate ho sese khu bol dinga ka koi in. Ken jong langa hin bol thei thei ka bol in. Ka chate ho class 7 a pat a matric chan cheng khu bol dinga ka koi hin. Ahung ga doh phat in. Jan khat jong ka imut lou hi chu. Tua chu hun min hin thoi te kati le, i tahsan lou, ken ka phasa. Ahivang Pathen jal in tuhin, ka chate hung kiang lha jep jep tauvin Pathen in, hilai mun a seisa ahi. Keiman ka phattheina ho chu, nahin sim tou tou diu. Amen. Nangho te ka insung mite ho. Bazar tola cha ve a ka um hi lai ve ta. Ken mi lah a ka chapa ka vel kei cha dinga kidang val behseh a ka kap. Hiche ho chu i thoh phat le nomsa hi ve tahen ka insung mite ho. Pathen mi engbol dan athem athem. Thilse bol a agai peh chet chet. Ken mi kana ding ka bol pet na chu kei me hiu hiu kai. Ka chate tuition fee ka pe le le. Aga hung ga doh phat in ka insunga, ka chate aboh chep chunga hung ga phat in neh thei tapon. Ka lai ana le. Tu hi chu leiset in nalai Pathen in phat lemsang eipeh a kihei thei ahi koi. Hiche chu nahin lap den ahile, tonsot, tonsot ni a kum kisim thei lou ahi ka insung mite ho. Tonsot gou lo dinga Pathen in cha eilhen u ahi bou ve. Tunin, i dei ho hi ipi ham. Nget le tui in asuhmang theina. Leiset chunga hin gou khol hih uvin, guchan jong aphet bang thei. Gou khol hih uvin ati e. Na gou umna chu na lung jong um ding ati e. Van gam lama khu i lung u um lou lai jeh ahin. I tao jongle i lungthim mit ha vah le le. Aning kana mi thusei lunglut tah i tao jongle, i lungthim in lang kinepna neilou jeh chun, i inheupa thusei kija kija jeng. Chuchu ipi, ahilanga chu la hoi a hoi. I sangkhol a jong hoi a hoi, i nichen i ponsil jong hoi a hoi. Pathen in chuchu ima ding ati lou. Hijeh a chu Pakai Jesun, an neh tui don sangin tahsa thupin. Nichen ponsil sangin tahsa thupin, an neh tui don sangin hinkho athupi ati. Pakai Jesun asei chacha kasei. Bible a kamu ahi. Ajo khat le ken kaga ja ahi tin sei kit leu chun boi ante. Bible a kamu chacha kasei. Tuni jong ka insung mite ho. Bible a hin Pakai Jesu phat laiyin. Seijui ho ana kouvin. Seijui 12 akouvin. Aseijui 12 ho lah a chun Judas Iscariot jong chu adang ho sese toh kibang tah a akou chu. Kibang chen a akou. Judas Iscariot in nang hi nami mo ding hin, hitin hung mai mai o tilou chu. Abonchauva Luke lekhabu a khu. Atahsa chung uva thilbol theina, lhagao gilou deldoh theina, ana damlou suhdam theina pia kha abona pi. Gospel John bung 6 chang 70 deh deh a khu, chang 71 a khun ipi asei em tile, nangho 12 ho jong hi nabonchauva keiman kalhen nahilou ham? Ahile iti dan a nalah uva thilha khat Satan jao ham ati chu. Tunia ka insung mite ho Christian hinauva ibonchauva thakhat ihiu chu. Jesu Christa Judas Iscariot in ajuhdoh e. Ama phat a ding sese ngaito poi tive. Ichonkhel nau le iphatmo nau in Jesu Christa minsetna dinga hi Judas Iscariot in 30 a ajuh in nang siki a jong najuh thei ahi. Tunia hi, i insung u, i nam sung u hi, hiche lai mun a hin, Kuki nampi taokhom hi chu Pathen kouna o kijahna mun, nampi a dinga taona nei tikhomna mun kiti chu. Hiche lai a hung a, ka nam mite hi Pathen, in le lou, kho le veng tamtah, vutvam a kitung gam tan, gamchang noi a bang gam tan, ka nam hesohna le ka nam lengvai nau, aphat lhinglou a chaga ka tam tauvin, aphat lhinglou in meithai ka tam tauvin, He Pa, ipi thu hitam tunin, nei seipeh tauvin, ka bolkhel nauva nei ngaidam in, iti thah uva. Hiche laiya tao ho, Koupru toh, Siva toh, Thangting toh kiti nalai. Pathen henga tao ho Koupru iti jeh uva chu, tuna hilou va hi Koupru muchi kitu hi chu lem. Ka insung mite ho, ka sei sei ji le ka changsen, ka kiphin nu hang jin, ka puna jin. Jingkah nilhah kha jong tao nom lou. Minu mipa tamtah in jingkah chate ho koma, Boi, hung tou tauvo o. Pathen thangvah khom u hite. Pathen vahchoi la sa khom u hite ti thei jong um ngam lou. In lhun jeh jong um thei lou. In alhun masanga nala thum vei vei lum pa thei bep ngen tabang. Hiche bangpi hi Pathen in hitabang phat eipeh uva tunia jong tao uvo, taona meiti kou uvo, nanampi diuvin tao uvo. Hiche nataonau hi vantil te a dingin tha napangin, galmite nadoupeh nau hin kate. Malaiya kamite Israel te kapuina, sun le meikong jan, sun le meilom jan le meikong a kapuinau. Hiche nataonau meikong chu ahi ati chu la Pathen loupi e. Nathoh thoi nom uvin lang hiche chun vantil ten tha nei nante ti loupi. Lei le van le twi khanglen sempa hin, keipa hin eisei le eu jela thu kisei thei. Pathen mihem a kiphong thei pon. Nang suhto thei gun seh bep ma Pathen um le. Mi masate phat na chu koi iti ana hin dem. Tu hi AD 2024 ahi te, ka insung mite ho. BC lai in jong mi ana um in Pathen in ana pui te. Lunggim hi min kisah lunggim lou lou na dinga kisah lunggim lou te. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen ana hi ve. Hiche masanga jong chun Eden hon a Adam le Evi toh ana kiloikhom ahi te Pathen. Hiche masanga jong chun Shem til in Pathen in van le leiset asem e. Alim agong umlou ahin, thimpi ajing in twipi thu tah in akikhang in. Achunga chun Pathen lhagao ana lamleng le tai Pathen loupi ahi. Tunia, AD kum kichai kona, nangin nachihna neocha khat naga lamdoh thu a chun, Pathen chu gamu go hi, mu jong mu hi nate. Kiletsahna lim lai uva hi kiletsah pou te ka insung mite ho. Phaten i pau kibel thim thim leu hen. Ihinkho jong sot intin. Nom isah diu ahi. Ka ngaito le tuni in. Ima seithei bolthei la kinei pon. Chulai a hin chomcha cha phat aga kilah ji le ka hom tho jin. Thusei la sahna la ka them pon. Mihem ina in. Hetna lhasamna na chu kiching lou jong hi intin. Ipi hijongle. Proverb a michingpa thusei ga veu hitin. Adih hin mihem nam khat achoisang e. Chonset hin mihem nam pumpi hi vetda asose ti chu la. I nam vai koi hai i tu ai vetda u Manipur lai. Koi hai i choisang uva. Kiche lou uva. Bible jong hi themkhat khat. Eiho a toh toh hi vet ji lou jong hintin. Proverb in asei hi ken kasei hi. Michingpa Solomon in 14 a chang 34 a chu asei. Adih hin mihem nam khat achoisang e. Chonset in nam pumpi vetda na hung thei ati. Tu le tu hin Manipur a acheng ho sese ti talun. Mun dang dang a ho jong hi i nam u hi vetda i chang uvin, sugenthei chang uve. Achuti ahile Bible thei sei dungjuiyin eiho hi themkhat vang chu adih lou jep ahi tauve ti hi kamudoh e. Nahon jong namudoh diu ahi. Achuti ahile kile hi a Pathen i bel diu pa hi. Tunia nam pumpi taona muna chomcha phat kaga lah sunga kaga sei hintin ka insung mite ho. Mihem in deidan aumin Luke lekhabu a chun 22 langa chun ga ve leu hen. Pakai Jesun seijui ho koma thu asei pehna chun, agel nana na chu, min Pakai Jesun lhenga an kong, an lhenga changlhah kadeh khompi pa tina nana chu, kipatdoh kho kho a, thempu pipu ho le dan thusun ho chun Jesu Christa thana ding Lunggel anei uva chance lemchang ahol lai tah uvin, Judas Iscariot chu akisakhol in agalhai in, seijui ahin, neiching ahin, ahivangin Pakai Jesu chu agajohdoh in ahi. Tunin jong ka insung mite ho, Pathen in eingailut uva ama hou thei dinga, ama nam lhena eikoi vang uvin, ichonsetnau ipailou uva, ilung u khel lou uva ahile, ama mi dan in kingaito jongleu hen, Jesu johdoh banga chu eihon jong ijohdoh thei u ahi ti hi seidoh nom uvin. Deilhenna kiti chu ipi chu aboldoh dem tile, ilhen khel a ahile, hinna jong, damna jong, mahthahna a lhen ding, damun toh lhen lut tha thei ahi tuni in. Ka insung mite ho, Daniel in deilhen abol in, lengpa neh ding dol uvin, ama tahsa damthei le phatthei ding pa chu apa koma, Pathen koma aga ngansen. Hiche phat in lengpa mitvet dingin ahoi pen le apha pen in ahung pang uvin, Pathen atahsan jing jeh uvin, Daniel Pathen chu Pathen dih mong ahi ti akiphongdoh jo ahi. Tuni jong ka insung mite ho, decoration a kijep hoi a, lim vet ding hilouvin, eiho a kona Pathen hi min ahin mu teng le, tuni chan a jong Pathen loupina ilah uva kipong jengin, hiche ho jouse hi, eiho le eiho kivetsetna ding hilouvin, eiho le eiho kimutomna ding hilouvin, Pathen in ama loupina aphon ahi jeh in, Pathen joh chu bel u hite. Hebrai lekhabu a chun solchah Paul in, eiho hi kinepna bei a ima hilou, hoa pa a kinem ihipouvin, eiho tobanga tahsa hunga hesoh genthei tamtah ahung thoh a, thoga kaiya Pathen jet lama toupa a kinem ihiuve ti ahi. Tunin ka insung mite ho, eiho tahsa ngaito ahin, eiho gel dan chan ahin, thil jouse hi balance isem uvin, eiho sanga chingjo themjo nam mi atam e. Kuki nam mite sese in, Pathen ihou ahipon, vannoi chitin namtina, gam jani lhing deh chan hin, kium ahin hiche uva hi, Kuki hon Pathen ahou pau hi min jong ahou cheh ahi. Hijeh a chu, Gospel John bung 3 chang 16 ma chun, ipi asei em tile, ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou anei theina dinga, achapa changkhat chu apetan ahi ati ahi. Achapa changkhat chu atahsan ho jouse dinga ape ahin, tunin eiho a ding lele ibol u tobangin, eiho insunga jong kivettona le kiseisettona ibol bol jeng uvin. Hiche sangin ka insung mite ho, online a ana um ho hihen lang, online lou ho hijongle, Pathen in eingailut nau pa hi, Pathen thangvahna nei jo hitin, eiho mitmo kikhol to pou hitin, ikhol thei pen tah le ibol thei pen u chu, mipa in, minu in, nungah in, gollhang in, ibonchauvin insung kivettupna nei tahitige ti hi seidoh nom uvin. Mipa in jong, hou lamkai in jong, imopohna uva, ichateu, inaoteu kalval a, ihoubung member ho jouse in, itobang bang pha atam. Tu chungin kei kahoubung mite hon vang in vailhahna chu, January le February a in hung hi pen, lamkai pu Mapdi jongle neimu lou diu ati ahitai. Achutia le nangho jouse jong nanei cheh diu kaginchan. Hou lamkai ho, January, February chu Pathen sem hilou ham? Agilou pa sem ham? Hilou ahi. Pathen in eiho jouse ngailutna sang chungnung a eipeh uva, eingailut uva phat lemchang eipeh uva, ama hou theina dinga eipeh u ahibouvin ahi ka insung mite ho. Eiho kingailut to a, ama lim le mel ipun uva, eiho jouse a kona amaho vang Christian mong mong chu ahi din, tahsan chate mong mong ahi din, Pathen loupina naumpi mong mong uve ti hi imudoh teng uleh, hichea chun Pathen hung lung-oi intin, Pathen in inam u atum ding ahitai. Achaina pen a dingin Matthew bung 5 a chang 14 a chun, gasim pan leu hen ipi asei em tile Pakai Jesun, nangho vannoi vah nahiuve. Lhanggum a khopi akisel thei poi, min meivah vah in, lou a khu khum ngai poi. Atunna chunga tung bouvin, insunga um chengse salvah jo bouvin ahi. Chutobang chun navah u chu miho anga kilang hen. Chutengle miten navah u chu muthei untin vana napa vahchoi diu ahi. Pathen loupi hen ka insung mite ho. Tunin hichan chu neocha Bible thu iga simkhom nau hintin, keima phat chaina dingin taona, kipa thuseina jeng kaga deisah in, tuni chana Pathen in eihoidam jiuvin, kipa thu ana sei uve tin. Abana front line a ding ding volunteer nam sepai eipeh jeh un Pathen henga kipa thu sei uve tin, amaho dingin taona ana manpi uve tin. Aban kit in nam lamkai phatah tah a thu asei tho hen lang ipi natoh a ding hijongle, atong ding atham ding nam sunga lamkai tuni chana Pathen in tamtah a thunoh bou tama kona jumna toh louva eikoi uva tuni chana lamkai ho jouse chunga jong Pathen in na ahin toh theina ding taona manpi uve tin, amaho jeh in Pathen henga kipa thu ana sei uve tin. Adehset in hiche laiya evangelist te insung ahin, chule Pathen in amansah pa, eiho le Pathen kikah a thu eibohpeh uva, gollhang Nek Robert jong ana taopeh uve tin, hitobang eiho a dinga thuphonna thei Pathen in eipeh nau chunga Pathen henga kipa thu ana sei uve tin, hiche chu keima phat achaina hung hi intin tun, ithei dol cheh in taona ana mang uve tin, hiche chu keima phat achaina hung hi tante. Tuni kachan geiya kinah kibau toh, hesoh genthei, kah le mao toh, lungjin lungdon toh, Pakai chengkhom hijongle, na phattheina kidang tah neichan uvin, nikho loupi tah neipeuvin Pakai. Kapu kapa khang uva kona, nu lamsang gun banga kachenkhompi, hing le kom banga kachenkhompi, nupa pipua kaumpi teuvin Pakai, gal in eibol tai. Ipi jeh ham ti hi keihon kahepouve. Ahivangin Pakai nangma in, chidang namdang lungthim kaput uva, nangma heloute lungthim kaput jeh uva, achom a hung umdoh tauvin tia neikou u ahi jeh in, Pakai hiche thucheng hi kanam pumpi uva dinga kajah theina diu jong hi nangma ma program ahi. Lungset tah in Pakai tuni kakikhop khomnauva konin, hiche thucheng hi athangbeh in hung kingdoh kit henlang ka Pathen, nam pumpi a dinga taona meitih kong jom jing dinga gelkhohna neitah tunia jong hilai mun hin pha ho, online a pang ho, ama neh le chah ding sum le pai ding ngaito khoh louva, hesoh gentheina ding hijongle, ka Pakai in eithupeh ju hinge tia hung kalsong ho jouse jal in namin loupi kathangvah in ka Pathen. Ahung kalsong ho jouse jong Hepa lungmon le lhamon nan honpi peh in. Kanu tehse, kapa tehse, kapi kapu te ho kaven. Khangdong chacha hon bon kanam u kingailut thei gam talouva, amahon gelkhohna neitah chan hia na kangailut ho kaven. Na loupi na lom lom in, nangma ngailutna vang lamdang ngailou, kapu miching pa Solomon in, Pathen ngailutnan vang phat sotpi adei e. Hiche phat sunga konin mihem in alahdoh thei jong umlou, akoibe thei jong umlou atin. Adih na lom lom e Hepa, nei ngailutna uva kona hi koiham eikhen ding uva, hesohna ham, gilkel dangchah thohna ham, hiche hoa kona iti pa nang toh kakikhen thei diu ham? Tunin kanam sung semphatna neipeuvin lang Hepa, kakikhop khomnau phat chomcha kahung din sunga mihem hina in, keima mihem lung ngaito a kaseidoh, agilou pa manchah thei um le Pa lungset in nangman lamang jon, adongcha manchah thei si, kanam pumpi diuva phatthei hin boh jo tan tin Pakai Jesu min in kahung taokhom u ahi. Tun pan dal pa pa. Amen. Pastor Ngamdon a konin Pathen thu atilkhouna neitah le taona ilamkai jal uvin, ama jal in Pathen thangvahna ipeuvin. Tun kilhadoh theina ding u le jing nikho program damsel a imu theina ding uvin, Evangelist Mangboi in mipi kilhadoh theina dingin taona ineipeuvin tin, hichu tunia dinga iphat chaina hung tante. Boncha ding ute. Sepai jing ding uvin. Taona nei ute. Ka taonau sang jing, ka thu Pathen eibopi jing, houin jing, eingailu ka Pau Pathen. Tuni nangman neiteppi nau lhagao mei kati khomnau program te chaithei neikoi tah jal uvin namin loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Tua hilai muna kona in lam cheh jon ding kahi tauvin. Jing nikho damsel neimusah kit uva Pa, nangma neikou nau mun kahung lhun cheh kit theina ding uvin napanpi nangaisang koma kataovin ahi. Kaphat ho jong neipi nangma thangvahna peh a, mabana jong nangma puihoi nangaisah a, eihuhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen.